Exato, seja muito bem-vindo a mais um Pode Bem by Mega Force, a energia que tens. E hoje eu tenho enorme prazer de receber artista convidado de hoje, Badoxa. Badoxa, seja bem-vindo. Obrigado. TV Cidade. E também perguntou na crioulo, estou respondendo na português, Simão Flow, pode ser, né? Não tem problema. Tranquilo. Uh, Badoxa, primeira pergunta, qual que é o motivo de vinda para Cabo Verde? Foi para ver em trabalho, viemos gravar videoclipe, uh, dois videoclipes aqui em Santiago e foi mais por esse motivo também. Exato. Não vim para concertos, atenção. Com certeza. E no falando, falando um pouco em de raízes, pai, pai cabo-verdiano, mãe angolana, nasce na Portugal em termos de culturas, modo que foi cresce com as misturas, né? Crescer com a cultura, com as minhas raízes é fora do normal porque é completamente, é, é como é que é de dizer, é, é crescer com a cultura, né? Yeah. Minha mãe é angolana, meu pai é cabo-verdiano, pronto, e crescer com, com a comida da terra, com a cultura musical, pá, é, tem tio coisas, é, é bom demais. Você lembra aquela que foi a primeira expressão, que expressão cabo-verdiana que bucons, seja um comida, seja uma expressão, ou seja um artista, qualquer um? A primeira expressão? Uhum. Primeira coisa cabo-verdiana que bucons, seja um comida, é, seja expressão, seja artista. a primeira coisa que eu aprendi, vou ser, vou ser sincero, foi, foi coisas mais privadas, mas não vou dizer essas, está bem? que é, sempre, é sempre a primeira coisa que nós, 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 eh, nós quem vem de fora aprende logo, né? Não, mas não, me me podia aprendi um banheme. Banheme. Banheme, é, um baicume. a primeira coisa quando somos crianças, eu, o meu pai não falava, não falava muito crioulo em casa, mas de vez em quando saía-lhe um banheme. Uhum. Eu já sabia, vai comer. Vai comer. Exatamente. Então, muito bom. E modo que eu entrei na música, Boris? Me entra na música através de capoeira. O gosto pela música vem mesmo através da capoeira, que eu comecei desde pequeno a fazer capoeira e depois ganhei alguns campeonatos de capoeira de canto. Depois, mais tarde, comecei a ir para os bares, comecei a cantar música ao vivo nos bares com várias bandas, com a banda Calulu, com Micas Cabral dos Tabanca Jazz, Chico Barata, entre outros. Depois, mais tarde, um, bem entra na, na E-Carga, que na altura era E-Carga Events. E depois daí começou, começamos a fazer música, alguns concertos, e depois virei Carga Music 2014 até hoje. Um percurso e tanto, talvez no, no início, porque nem nunca te imaginava entrava na música. Não, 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 não. É, às vezes nós temos um, sonhos uhum. e gostávamos que se tornasse realizado, uh, realidade, mas às vezes ficamos sempre naquela. Hum, não sei, se calhar, talvez. E depois quando damos por, quando dei por mim, foi, já, yeah, tornou-se realidade. É sempre algo que eu falo por mim, que não estava à espera. Eu nem pensei que fosse ser famoso. Yeah. e, aquele, e aquele parte de capoeira? E, e ainda és capoeirista? Ainda sou capoeirista até hoje. A, a capoeira está sempre comigo. Uhum. Sempre. Tivemos em São Vicente uh, há uns dias atrás, houve lá evento de capoeira, eu entrei em contato no Instagram, onde é que é o evento? E né, estive a acompanhar o evento. Conheces algum golpe ainda, né? Fatal. Conheço. Fatal, conheço. Mortal Kombat. Fatality. Não, esses conheço muitos. Aliás, a capoeira tem um movimento de capoeira é considerado o golpe mais perigoso do mundo. Sim, sim, sim. Foi mesmo estudado, mesmo... Uhum. E quem que era de referência na música quando tu começa? Sim, tem muitas referências. Olha, em criança eu via muito o Bonga, Bana, Ildo Lobo, uh, Paulo Flores, uh, entre outros. Tem, tem Pantera Negra, Pantera entre outros. Negra. Pantera Negra? Sim, é, é um artista. Oh, muito bom. E um momento mais, mais bonito da carreira? O momento mais bonito da minha carreira foi quando fiz o Coliseu em Portugal. Uau. Que eu fiquei uns meses sem ver o meu filho e de repente fizeram uma surpresa e levaram o meu filho ao palco. Muito bom. Parece um momento único, né? Sim, são não só como vai ficar para sempre. Não só como profissional, mas como uma vida inteira, né? Sim, sim, sim. E um momento mais difícil? O momento mais difícil? Estar longe dos meus filhos. Estar longe dos meus filhos estar longe da família, porque a minha profissão é, tem, tem, tem destas coisas, né? Por exemplo, eu estou aqui e vai fazer eh, três semanas. Mas normalmente eu habito com isso, né? Sim, mas bate sempre aquela saudade. Torna-se difícil uhum. estar longe da família, dos amigos. Não estou a dizer que não gosto de estar aqui, eu adoro estar aqui, estou em casa. Exato. Mas temos sempre aquele nosso cantinho, a nossa privacidade. Exato. E, e kuzê ki faltou pa bu konkista na múzika, Baroja? O que que? Faltou pa bu konkista? Ainda, o que é que faltou para conquistar na música? Ainda falta algumas coisas. Falta pisar grandes palcos. O meu arena, ainda não fiz o meu arena. Uhum. Falta fazer o meu arena. Quem sabe. Também falta fazer alguns festivais aqui em Cabo Verde, que ainda não, não ainda não fiz. Já fiz Baía das Gatas, mas tem mais festivais. E pronto, já realizei alguns sonhos, já, já, já se tornaram realidade, mas ainda falta mais, para além desses que eu disse. E a nível de um prêmio individual, quem seria, qual seria? Prêmio individual. Se calhar. Um prémio. Podia ser um prémio de melhor música vitalíssima. Música Ficava vitalíssima, já está. Aí era um prémio que eu já não tinha. Já, já consegui um contrato vitalíssimo com a música. Tá, não, está feito. Muito bom. E nesse vindo ali para Cabo Verde, coisa que mais te chamou a atenção? Como, como? Nesse vindo ali para Cabo Verde, coisa que mais te chamou a atenção? Tem, o que me chama mais a atenção aqui é a união do povo, que são coisas que se perdeu muito de onde eu venho, também tinha, mas foi-se perdendo com o tempo. E aqui o povo é muito unido. Exato. E nota-se mesmo, tipo, se faltar alguma coisa no vizinho, o outro vizinho vai pedir, se tiver, dá. Isso é uma coisa que se perdeu e está-se a perder, mas aqui se mantém. Isso é muito bom. E a nível de nós mulheres cabo-verdianas? Epá. Tenho certeza, uma nota. Epá, isso é quando acordo, a primeira coisa que eu vejo é mulheres a caminhar, e eu estou a beber um sumo e a cabeça vai. Simplesmente. E ela passa e a cabeça vai. E ela vai e eu vou. Mas fico só a olhar, eu fico só no olhar. A cabeça gira de forma simplesmente. Sim, mas se a minha mulher tiver, a minha cabeça bloqueia. Fica só assim. Já não vira. E falando em relação ainda à boa carreira de música, que artistas cabo-verdianos que você admira? Se você tivesse de fazer para mim um top 5, Tem qual seria? tio, tem tio. Me gosta muito de George, me gosta muito de... Tem um artista novo, como é que ele se chama? Que eu gosto muito, que o meu produtor mostrou uma música dele, que é Minha Branquinha. Rubim Teixeira. Ok. Também gosto muito de Mayra Andrade, que é muito tradicional, gosto muito. Gosto muito dela e da Almeida também. Gosto de Silzani também. Muito bom. E que artista que você gostaria de fazer um dueto com esse? Pode ser com esses todos que eu disse, não há problema. Gosto do trabalho de todos. Exato. Todos eles. E sim, Baroche, não está continua. Fala aí, falando ainda, já não sabe, meu filho de cabo-verdiano, nasce na Portugal, portanto não sabemos fazer alguma brincadeira com o para não olhar se saber o significado de algumas de expressões, palavras crioulas. Pode ser, se me adianta falar antes. Ai, Da espera minha que apanhou na surpresa. Vamos nessa? Vamos nessa. Por exemplo, a expressão baja, você quiser? Sim, é dança. É dança. Baja. Tu gosta? A mim gosta. A mim falando para mim é bem baja comigo. Tranquilo. Tranquilo. Agora chama se te pegou naquele spa de pé. Se? Spa de pé. Spa de pé? Bem, spa de Pé. Pé. Spa de pé é, vai a, não. Vai Não, a não pé é tem uma, nada. não tem nada a ver. Não, spa de pé nunca. Não sabes? É tipo que dar uma caminhada, umas voltinhas. Ah, então, Passear. eu ouço de outra maneira. Qual? Um bem caminho, um bem a pé, um bem dar um passeio. Agora, spa de pé. Então, É novo. Vou pôr numa música. Vou spa de pé. Spa de Te dou mais um. Da Ujo Bento. Dan? Da Ujo Bento. Não, Ujo. Da Ujo Bento. Não, Ujo Bento. Dá uma. Dá um. Dá um ódio bento. Já não pista, é quase tipo idêntico como o Spa GP, mas relativamente. Ah, então vou checar uma. Dar Vou dar umas uma vista, vou dar uma vista, Exato, duas, vou umas dar, ok. voltinhas. É a mesma coisa. Dou ódio bento e Spa GP. Ok. Duas palavras não. Ih, muda aí completamente. Dou ódio bento e Spa GP. E Spa GP. É quase a mesma coisa. Mas é diferente mesmo. Yeah. Yeah. É só termo e língua que fica diferente. Já não me esqueço. Lágua. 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 Ai, minha mãe. Lágua, lágua, lágua. Lágua não é água, né? É água, mas... Ah, é? É água, Água. mas só se estás perto. Pô, é que eu, lá é lago, é assim. Lago deve ser algo, se calhar, um bem lá na lago, um zona lá. Tá vendo? Sou a mim, na minha cabeça, já ia um, lá, um bem, de, um bem lá de lago, um zona lá, assim, um gosta de ir lá pra lago, que um zona sabe. Ok. Fica mais lágua, ok? Eu ouço água, normal. Aceita-se também, mas também pode ser aquela parte que não, quando Nunca ouvi, nunca ouvi Aceita-se, falar em mas lágua. quando aquela parte que não te chora, quando o lágua está saindo. Ah, lágrima. Lágrima. Lágua. É lágua que não Ah, bota lágua. Sim. Lágua saindo de hoje. Ok. Aquela expressão que mano tá usa. Chama de mais um, que ligou com certeza bota concha. Congo, sapatinha, pinto. Ai, minha mãe. Com sapatinha E pinto. e pinto. Sapatinha e pinto. É. Nunca ouvi essa. Nunca ouvi aquele falei aquela expressão ali lá, lá para o interior, né? O tá, quando tá visita a família, essas coisas. Não, Não? não. É, com sapatinha e pinto, é um tipo de comida feijoada. Como tem feijoada e como tem outros tipos de comida. É que eu falo mesmo feijoada. Tem feijoada, tem cachupa, tem. Nunca ouvi. É a mesma coisa, com É a mesma- sapatinha. ok. É, é, combinações diferentes. Tens que me dar isso para eu apontar no telefone. Melhor ainda seria É se pode a pé. Para pôr numa música. Ok, com certeza. Da próxima não intervendo ele. Ok, não está, na, não está completa que esses primeiros metade do ano. Qual que é o balanço que você faz desses primeiros 6 meses? Foi, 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 foi bom, foi, foi produtivo. Fiz muita música que ainda tenho para lançar. Já gravamos aqui 2 músicas, faltam 4. Uhum. Concertos com fartura, graças a Deus, não me falta nada, está tudo bem. E a carreira está tá boa, positiva. Eu e a produtora Carga Music também temos uma artista nova, tivemos a trabalhar com ela durante esses 6 meses também, que é a Havana, vem com muita música nova. Gravou 3 videoclipes aqui, gravou em Santo Antão e 2 em São Vicente. E muito bom, muito bom. E agora estamos aqui e aproveito também para promover o que tu tens aí nessa t-shirt aí. Que é uma nova música. Porque aí atrás está uma coisa bonita. É uma nova música. Uma nova música. Falando um pouco sobre aquela nova música ali. Essa música foi inspirada numa história que eu vi de um casal que já namora 8 anos, mais de 30 anos, e marido lá no quarto e mostra na bu pequeno um lingerie. Uma pequena e falando, não, aquela quem crê. Hoje, boca é... Não, hoje, boca é minha namorada. Yeah. Eles foram para um encontro, foram se conhecer de novo, do zero, como se estivessem a conhecer. Tipo a pimenta em relação, né? Foram para o primeiro sítio onde se conheceram, foram voltar, voltaram lá para se lembrar como é que tudo começou, foram dar mais lume na relação. Uhum. Yeah. Então, Aquela... então no Providência espera um videoclipe top. Caliente. E aquele videoclipe está a ser gravado ali? Sim, que é em Santiago, num apartamento top. É um videoclipe quente. Uhum. Quente. Tinha provocação, cu bravo. Te dá mais pormenor, porque senão... Hora que você está falando quente, no, você está falando assim, tipo, também houve bastante polêmica com isso, com esse novo trabalho de boa, não? Não. Nem por isso? Não. Como um videoclipe quente, imagina. É que, mas é normal, faz parte de uma relação. É também faz parte de um novo repertório de Badocha, mano? Sim. Porque sabe um novo álbum? Não, álbum não, só música. Só single, música. só single. É para ser lançado quando? Se Deus quiser, daqui um mês no máximo. Uhum. Se Deus quiser. E 2 meses, de 1, 2, vá. Revelando ali em primeiríssima mão para a Rádio TV Cidade, qual que é o nome daquela música ali? Qual? Revelando ali em primeira mão, em primeira mão, qual que é o nome daquela música ali? Levanta. É só um vira-costa. Podes. mas- Ah, não consegues? Podes? Não, posso, Podes? Só vira-costa. Deixa o clima rolar. Deixa o clima rolar. Deixa, deixa andar. Muito bom, muito bom. E qual que é o plano que você tem para os próximos 6 meses, além daquele novo tema ali? Próximos 6 meses... Os planos que eu tenho é continuar a fazer música, lançar música. Espero vir fazer alguns festivais que ainda não fiz cá em Cabo Verde, né? Que é um dos objetivos também, para dar a conhecer o povo, para quem nunca... Quem já me viu, eu agradeço que me volte a vir a ver. Yeah. Quem ainda não me viu, venha-me ver. Apanhando ainda deixa na sobre eventos ou festivais na Cabo Verde. Qual que é o palco que você gostaria de pisar um dia na Cabo Verde? Baía das Gatas não posso falar porque já fiz, mas tem festival que ainda não fiz na Ilha do Sal, ainda não fiz a Gamboa, entre outros festivais, mas gostava de fazer Gamboa também. Será um sonho, né? Sim. E si pareceu oportunidade sta aberto? Ah, logo. É fácil, é só mandar e-mail. Badoxa, kal ki é música ki mais bu gosta? Músicas di bu repertório, kal ki mais bu gosta? Será ki bu pode deixa-nu um bocadinho di di kel música lá? Bu canta-nu el um bocadinho? Pode ser. Miúda mais bonita que eu já vi Esse teu corpinho é bem sexy Desculpa, mas não posso ficar É que o meu filho tá me esperar Tens um olhar que eu nunca vi Esse teu sorriso é bem sexy Desculpa, mas não posso ficar Eu tenho muito amor pra lhe dar é. Meu filho é, tá me esperar é. Amor é, tá me esperar é. Tá me esperar é, tá me esperar é. Meu filho é, tá me esperar é. Kel então é a música que mais bu gosta di bu É a música repertório, que eu né? mais gosto. Pamodi? Porque é uma música especial e especialmente fiz também para o meu filho, né? Então oh, é, é uma mensagem, mas é aquela música que vai ficar para sempre. E, para além de mais, o meu filho é que entra nesse videoclipe. O meu Então, filho então é mais velho. história verídica? É verídica, não aconteceu comigo, mas eu ouvi essa história aqui em Cabo Verde. Ah, é? É, eu estava na, na Boa Vista, nunca mais me esqueço, e estava lá um senhor cubano a gritar, revoltado, a reclamar a vida, da vida das outras pessoas e que em Cuba, o assunto veio assim ao ar e o senhor começou a falar. E disse que em Cuba tem a mania de fazer filhos e depois não querem saber. Yeah. E eu disse, não, o homem quer saber do filho, sim, então fiz ao contrário. Uau, Foi espetáculo daí que mesmo. veio a inspiração. E uma hora que você sente quando pessoa, pessoas está canta e encanta com boa através de boas palavras ou através de letras que você canta, É, sinto-me orgulhoso, é sinal que aquilo que eu estou a fazer está a tocar, está a tocar na pessoa. A pessoa e, e o mais engraçado é que quando eu estou a cantar, vejo pessoas que nem são portuguesas, não entendem português e estão a cantar as minhas músicas. Isso é que ainda me deixa mais impressionado. Aconteceu quando fui na Rússia. Eles cantavam as minhas músicas Na Rússia? na Rússia. Russos cantam as músicas E, também? da, e badiam. Ah, Uau. minha mãe, badiam, que zomba. Espetáculo mesmo. Tivemos lá, foi onde gravamos a música Me Toca. Faz assim, Me Toca. O videoclipe é lá na Rússia. Uau! E aproveitamos que fomos cantar na Rússia e gravamos o videoclipe. Mas quando eu vi eles a cantar, eu disse: não. Bati Música que palma. tem fronteira mesmo, não? Não tem fronteira, nem limite. Bom, no no final de nossa conversa, assim, qual que é a mensagem que você gostaria de deixar para pessoas que estão lá na, boca, lá na casa, pessoas, fãs? Meus fãs, quero agradecer a todos do fundo do coração pelo apoio, pelo carinho, pelas mensagens positivas e não me deixem de seguir, tá bem? Eu gosto muito de vocês, mas eu, Badocha, sem vocês não sou Badocha. Eu preciso de vocês. Beijinhos. Canta bem aquela expressão que alguém me perguntava por daqui nada. Que expressão? Canta bem pessoas. Que espalha P, aquela expressão, da canta bem dois. Dá cá, dá cá. Ok. Bom, assim foi mais um convidado ali em cima para mais um Puri Bem by Mega Force ali em cima, a energia que tens, assim foi convidado Badocha. Até um próximo convidado. Até lá, fica direto.